Peig Scoil. Nuair a throisigh mar teach na scoile, bhí na scláirí go léir bailithe ann roin. Ach ní raibh an máistir taca fós. Is gearr go bhfeicigh teachta an bóthar an uir. Bhí balla má ard ar an taobh mut de heach na scoile. Bhí 3-4 de stairí a dul suasam. Nuair a tháinig an máistir cho fada leis, cibé glónú fahram a bhíg na páistí rivisan, bhí siad go ciúin an son. Bhí me héana fiachantir, agus áthúirt faoi neara. Balcare lehan ísisiil me an éasta ba é. Gan cumar róthláin túléir. Bhí sé dianar na stairí suasa chur de, ach deirig leis an berta dhéanamh. Nuair a chuis sé go dtíon doras, haring sé ochir as a fóca, agus doscail sé an doras. Seo leis na páistí go léir isteach, agus hiag gach rangacha ar a mín sé héin. Bhí graim an duine bháite gom héin ar cháit, agus gábhaláin súla gom, le hagla agus le húna. Dá bhéid scópa bhíar mar maidin, deirm sé leat go raibh ciún go leor inis. Bhí súil saoil agus súil a bhosagam, a tót gach ní faoi deara. Bhrá mé an doras oscailt, diach mé na seo, agus is ála go bhí brainse de bhean óg, Scoil, ard, ghubh ann. Scá ferthaine na láimhice, agus peir a dánaí buí na closa. Níor stad sí go necha sí soscaíon bord, mar raibh an máistir ina hí. Déalainn a chátín sa mise. Cé hí sin? Sinní an máistrás a chalín siise. Oní sin Julia sa mise. An bhean chéana a chalín sa cáit. Bí ciún inis mar tá na róls an leich. Thosnig an máistir ar na henimnacha a gléich os ard. Fé mar a gléich sé enim, deagríti é le Present, sir. Nuair a bhí an méid son diantaige, gléigh sé an dara rang suas chun búrd. Sinné an rang a raibh cáit ann. Níl sa gom cad a dhéanamh mé nisleat siise. Raig mise lead chois sa mise agus graim daingan a gom ise. Níor an bhaide bhelumm. Lean mé suas go dtíon bordaí, agus me cheann fúm le náire. Dar fia san máistir. Tá scoláide breise ina bhugain. Tagann sé chúma le, agus berann sé ar láimhearm. Cé leis tusa a chalín bhig. Le tá séirs a bháistir sa mise. Cén tainim atá ort? Tá Peig séirs a bháistir. Tuigim sisin, agus chur sé mainim ar an rolla. Dúmpa sé haris, agus thug sé leabhríon dom a raibh clúdach dearagair. Sig isteach an son ar an mínse nó go raibh cáit chuút sisin. Bhí an irid áthais arum san amson, is dá meach bó brunta ige arum. Dan mé fiachant ar me leabhrín nó gur bhfuil sé a dóí a chlog, os glíoch an doras, agus amach leis na páistí.